denominaciones, asociaciones. Bienvenido y también darle bienvenida al pastor expositor, a Kwon Son Lim, misionero de Corea del Sur en Bolivia. Bien, entonces vamos a empezar. Esta tarde también tenemos dos ministerios que van a estar también deleitándonos con sus especiales. Y para empezar, invitaremos al pastor Ramiro Campos, pastor Ramiro Campos, que nos va a hacer iniciar con una oración, por favor, de la Iglesia Movimiento Misionero Mundial Betel. Pastor, adelante. Gracias, pastor. Dios les bendiga, amados hermanos. Saludo el amor del Señor en esta preciosa noche. Tarde, ¿no? Tarde, yo dije noche, perdón. Un saludo cordial también a pastor Andrés Lim. Bienvenido a Sucre. Nos gozamos tenerlo aquí, en esta hermosa tierra. A cada pastor, Dios los bendiga mucho. A cada líder, yo también soy nuevo aquí en esta hermosa tierra chuquisaqueña. Estuve trabajando casi alrededor de 15 años en Potosí como pastor de mi denominación y ahora tengo el privilegio de trabajar con ustedes aquí en esta hermosa tierra chuquisaqueña. Amén. Con la Iglesia Movimiento Misionero Mundial de Radio Betel. Y pues para cualquier cosa estamos para apoyarles. Pero primero vamos a saludar a nuestro Dios Todopoderoso, vamos a orar, vamos a encomendar esta hermosa actividad en las manos del Señor. Que Dios nos esté hablando, nos esté ministrando a través de su siervo. Amén. Oramos. Póngase de pie, por favor. Vamos a orar ahí donde estás. Cierre sus ojitos y vamos a darle gracias a Dios por este tiempo tan precioso que nos da. Padre celestial, Dios de la gloria, nos acercamos delante de tu presencia en esta preciosa tarde, Señor, humillados delante de ti, reconociendo tu grandeza, Señor, y nuestra pequeñez. Sabemos que sin ti nada somos, Señor, que tú eres el Dios todopoderoso, Señor amado, y por tanto te rogamos tu presencia en este lugar, Señor, para que seamos ministrados de una manera especial. Usa la vida de tu siervo Lim, Señor amado, de los que van a participar en el ministerio de alabanza aquí en el altar, Señor, y todos los que son parte también de este precioso staff, de este precioso equipo, Señor, de esta hermosa iglesia, Señor. Bendice a cada uno de ellos, Señor amado. Mira el esfuerzo que hacen para poder reunir, Señor, a tus líderes. Yo sé que tu palabra que hoy nos vas a dar no retornará vacía, Señor, y seremos ministrados. Gracias, Señor amado, por reunirnos, y en tus manos encomendamos este tiempo y esta ministración. En el nombre de Jesús oro. Amén y amén. Dios le bendiga. Muchas gracias. Gracias. Muchas gracias. Amén. Bien, continuando con el programa, también tenemos otro pastor, pastor principal de la iglesia Fe en Cristo Nazareno, pastor Dionisio Calle, quien nos estará brindando unas palabras de felicitación. Entonces, invitamos al pastor. Adelante. Muy buenas tardes, queridos hermanos, siervos, pastores, líderes. Estoy muy agradecido a Dios por estar en este lugar y creo que va a ser una gran bendición esta tarde, porque estamos muy de acuerdo delante de nuestro Padre Celestial. Bueno, algunos me conocen, algunos no me conocen. Estoy agradecido porque como chuquisaqueño estoy también preocupado que el evangelio debe crecer mucho más. Estamos en una nueva etapa, ¿sí? Después del COVID. Entonces, tenemos que tener más sabiduría de Dios, viendo los tiempos, ¿no? Pablo dice: "Andemos sabiamente, aprovechando el tiempo", ¿sí? Entonces, yo creo que esta tarde damos gracias a Dios la visita del pastor que nos va a compartir y quede en nosotros algo que pueda edificarnos, fortalecernos, hermanos, hermanas. Amén. Dios nos ha dado sus dones. Yo estoy agradecido y tengo el corazón dispuesto de que cada uno somos colaboradores. Y como colaboradores, seamos fieles a nuestro Padre Celestial. Sé que esta tarde va a ser una bendición y no necesitamos multitudes, necesitamos corazones dispuestos, unido, que tengamos espíritu de unidad. Y yo agradezco porque quizás algunos no son de Sucre, pero yo sé que están en esta tierra, ¿no? Y necesita de sus líderes. Agradezco también a los misioneros que siempre están viniendo, yo digo, dejando su tierra, dejando muchas cosas, nos están brindando. Y eso Dios ha puesto carga, ¿no? Que a veces debemos entender que somos forasteros en esta tierra y considerar que no somos aquí los que nos vamos a quedar para siempre. Entonces, no sé si me toca ya, agradezco a Dios presentar al pastor misionero de Corea del Sur. Y siempre tengo una admiración, ¿no? Porque es el segundo país del mundo que manda misioneros a todo el mundo. ¿Sí? Entonces, estoy agradeciendo también que esta tarde nos va a bendecir con lo que dice Primera Corintios 2:9: "Ojo que no vio ni oído oyó, ha preparado Dios para los que le aman". Entonces, estemos a la expectativa de ser bendecidos. Presentamos aquí nuestro hermano Kwon Su Lim, el misionero Andrés. Bienvenido, pastor. Aquí le estamos ya, creo, ¿no? Gracias, pastor. Amén. Gloria a Dios. Esta tarde también, nosotros como primera tarde de este CLF y mañana más. Mañana también están invitados todos ustedes. ¿Y cómo empezó CLF? CLF es siglas en inglés. Quiere decir en español, Congreso de Líderes Cristianos. Amén. ¿Cómo empezó el fundador de Misión Buenas Nuevas, el fundador de CLF, que es en Corea del Sur, Pastor Ock Soo Park? Un día recibió una promesa de anunciar este evangelio de salvación en el mundo entero. Entonces, por medio de este congreso, nosotros queremos confraternizar y también recibir esperanza, la palabra, alimentarnos a nuestro corazón para poder seguir esparciendo todos juntos en diferentes lugares. Es como un apoyo para todos los ministros, pastores. Entonces, para esto también tenemos preparado un video documental, un video informativo de cómo está avanzando esta CLF a nivel mundial. Entonces, queremos ver, por favor, adelante. La eterna redención que se ha cumplido por la sangre que Jesucristo ha derramado sobre la cruz, anunciar las buenas nuevas y guiar a las personas hacia la precisa creencia y verdadera salvación es la función de un pastor. Sin embargo, el cristianismo se está corrompiendo a un evangelio equivocado. Muchos pastores sienten la necesidad de una reforma. En medio de ello se han unido las voces de los pastores que desean regresar a la creencia correcta y al verdadero evangelio enfocado solamente en la Biblia. Así, junto con el presidente de CLF, el pastor Yong-Guk Park, de la Iglesia La Misión Buenas Nuevas de Nueva York, el representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Doctor Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Gambia, Godfridah Sumaili, y otros pastores con gran influencia religiosa en sus países, se ha creado el Congreso de Líderes Cristianos, CLF. En marzo del 2017 se ha celebrado la primera conferencia de líderes cristianos en Nueva York. Ha sido el primer evento en donde oficialmente se ha manifestado el nombre de la Fraternidad de Líderes Cristianos, CLF. En dicho evento han participado 750 pastores de 47 países, siendo la piedra angular del CLF que se realiza en los respectivos países en la actualidad. La clase del Evangelio, las academias, el simposio y sobre todo la conferencia principal impartida por el pastor Ock Soo Park. Especialmente la conferencia del pastor Ock Soo Park ha estado conformada por el Evangelio preciso y el testimonio de más de 50 años en donde ha experimentado el poder de Dios. De tal manera ha expuesto a los pastores el criterio de la verdadera vida espiritual y el ministerio correcto. 주는 절대 실패하지 The Lord absolutely does not fail. Yes, He was nailed. 완벽하게 He washed away our sins perfectly. 이제는 사함을 증거하기 위하여 And so to testify that our sins are forgiven, 다시 부활하셨습니다. He resurrected. 우리가 내 생각을 믿지 말고 We should not believe our own thoughts, 하나님의 말씀을 믿어. but believe the word of God. Así comenzó la reunión de los líderes cristianos, pasando fronteras de país a país, de continente a continente, empezando a abrirse a grande y pequeña escala en todos los continentes, América, Asia, Europa, África, Oceanía y otros. En octubre del 2017 se realizó el primer CLF Asia, en el cual participaron 1150 pastores representantes de 17 países de Asia. La cultura confuciana, que toma más importancia a la cortesía o el cristianismo basado en cada filosofía que ha aceptado el estilo social oriental. Sin embargo, en este evento, cada líder ha dejado a un lado su pensamiento y se ha enfocado solo en la Biblia para establecer el sistema de fe y la definición del ministerio. En marzo del 2018, en New York, se realizó la Conferencia Mundial de CLF, en el cual se reunieron más de 1000 pastores de 35 países de todo el mundo. Entre ellos, muchos fueron invitados por sus mismos compañeros. CLF se ha convertido en un proceso indispensable y propone un punto de cambio para muchos pastores. Gracias a dicho entusiasmo se ha realizado con éxito el CLF de Corea en la segunda mitad del 2017, en la conmemoración de los 500 años de la Reforma Protestante de Martín Lutero. Los pastores de todo el mundo han clamado: "Volvamos a la Biblia", en el CLF realizado en Seúl. Por este anhelo, en mayo del 2018, mientras se realizaba el Gran Seminario Bíblico del Pastor Ock Soo Park, se llevó a cabo el CLF. El representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Doctor Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Gambia, Gofrida Sumaili, otros 500 pastores y representantes de diferentes países estuvieron presentes, en el que se realizó el simposio con el tema El verdadero evangelio y la vida de fe. Esto ha recibido la atención de muchos medios de comunicación al establecer la rueda de prensa conjunta de líderes cristianos mundiales 2018. Mientras tanto, en Fiji, la isla del Pacífico Sur, el grupo cristiano más grande del país es el metodista, en el que sus líderes decidieron cooperar con la misión Buenas Nuevas en la evangelización de Fiji. En el año 2016, los líderes participaron personalmente en el World Camp de Corea del Sur y pudieron comprobar la veracidad de la misión, teniendo un mismo pensar en el propósito de CLF. En agosto del 2017 se ha celebrado un tratado MOU y el siguiente año, en junio, se realizó el CLF para los pastores metodistas de Fiji, en el cual participaron 600 personas. Here they preach the word of God, they preach the true gospel, and it's not about denominations, it's about the word of God. They're not preaching anything outside the word of God. Everything is from the word of God. I thank you, Doctor Park, for coming to Uganda, for loving Uganda, and for making sure that the people of Uganda are happy. We were very excited, we are very happy, and we want to bless God for you and to thank God for your life and your family and the entire ministry in Jesus' name. Muchas personas hablan acerca de la reforma y el cambio del cristianismo. Sin embargo, sin la presencia de un preciso evangelio, de ninguna manera puede ser posible una reforma verdadera. La verdadera vida de creencia y el ministerio preciso que se logra a través de la gracia y la fe, la cual no es por la obra ni por el evangelio, sino que se logra únicamente con el corazón de Dios, despojándose de la teoría y la formalidad. Mientras en el CLF se comparte a los líderes sobre esto, esperamos que se difunda en todo el mundo el evangelio del perdón del pecado y el verdadero arrepentimiento. Amén. Gracias. ¿Qué les pareció? ¿Pudieron captar cómo por medio de CLF está trabajándose a nivel del mundo? Bien. Si quieren más informaciones, entonces al final también queremos nosotros otorgarles y un poquito adelantarles también, en 2023, febrero, tendremos un CLF en Argentina. Vamos a estar informando esto como una primicia. También les anticipo. Bien, continuando con el programa, tenemos dos presentaciones especiales en los cuales nos estarán deleitando el pastor Marco Antonio Hurtado y también un ministerio de alabanza. Pero primero, pues, vamos a invitar a pastor Marco Antonio Hurtado de la iglesia Cristo Vive. Él nos deleitará con dos especiales. Adelante, pastor. Mi corazón, ¿quién cambiará mi eternidad sino tú, Jesús? Cristo, ¿A dónde más podría ir? Levante su voz, iglesia, declárelo. Cristo, ¿qué otro lugar puede existir? Solo tú tienes palabras de amor, camino al Padre y verdad eres tú. Cristo, ¿a dónde más podría ir? Dígalo una vez más, declárelo. ¿A quién iré en necesidad? ¿A quién iré en busca de paz? ¿Y quién podrá mi vida saciar de verdad? ¿Quién más tendrá de mí compasión y entenderá mi corazón? ¿Quién cambiará mi eternidad sino tú, Jesús? Dígalo fuerte, iglesia. Cristo, ¿a dónde más podría ir? Cristo, ¿qué otro lugar puede existir? Solo tú tienes palabras de amor, camino al Padre y verdad eres tú. Cristo, ¿qué otro de más podría ir? ¿A dónde más podremos ir, Señor, si no es ante tu presencia? Aquí está tu siervo, Señor, tus hijos, tus hijas que realmente necesitamos de ti. Señor, escudriña lo más profundo de nuestro corazón. Por eso te decimos, Padre Santo, dígalo, iglesia: Cristo, ¿a dónde más podría ir? Cristo, ¿qué otro lugar puede existir? Solo tú tienes palabras de amor, camino al Padre y verdad eres tú. Cristo, ¿a dónde más podría ir? Levante sus manos, iglesia. Sabe, Dios ha creado este día para llamar la atención, así como Zaqueo subió a un árbol para llamar la atención del Señor, Él también demanda la atención para que nosotros nos acerquemos a Él. Por eso dígalo: Como Zaqueo, yo quiero subir a lo más alto que yo pueda, solo para verte, mirar hacia ti y llamar tu atención hacia mí. Necesito de ti, Señor. Necesito de ti, oh Padre. Soy pequeño y nada más. Dame de tu paz. Dejo todo por seguirte a ti. Entra en mi casa, entra en mi vida, estremece mi estructura, sana todas las heridas, caminar en santidad. Quiero amarte solo a ti, En ti encontré mi primer amor. Haz un milagro en mí. Dígalo una vez más, declárelo. Oh Santo Dios, te adoramos, Padre. Gracias, Señor. Dígalo, levante su voz. Como Zaqueo, yo quiero subir a lo más alto que yo pueda, solo para verte, mirar hacia ti y llamar tu atención hacia mí. Necesito de ti, Señor. Necesito de ti, oh Padre. Soy pequeño y nada más. Dame de tu paz. Dejo todo por seguirte a ti. Entra en mi casa, entra en mi vida, estremece mi estructura, sana todas las heridas, caminar en santidad. Quiero amarte solo a ti, en ti encontré mi primer amor. Haz un milagro en mí. Entra en mi casa, entra en mi vida, estremece mi estructura, sana todas las heridas, caminar en santidad. Quiero amarte solo a ti, en ti encontré mi primer amor. Haz un milagro en mí. Solo las voces. Entra en mi casa, entra en mi vida, estremece mi estructura, sana todas las heridas, caminar en santidad. Quiero amarte solo a ti, en ti encontré mi primer amor. Haz un milagro en mí. Entra en mi casa, entra en mi vida, estremece mi estructura, sana todas las heridas, caminar en santidad. Quiero amarte solo a ti, en ti encontré mi primer amor. Haz un milagro en mí. Sabe, iglesia, no sé lo que esté pasando con usted, pero el milagro que ha anhelado tanto en su corazón, el Señor lo está haciendo, créalo. Sabe, usted tiene una identidad. Usted tiene una identidad, porque Dios nos ha dado esa identidad, iglesia. Por eso, sabe, usted sepa quién es. Es un hijo de Dios, un siervo del Señor. Por eso es que le cantamos y le decimos: Cuando estuve en el desierto, tu palabra me guió. Con un soplo de aliento, mi espíritu vivió. En la noche más oscura, tu luz me iluminó. Vi resplandecer tu rostro y todo en mi vida cambió. Tanto amor recibí de ti, Señor. Dígalo. Sé quién soy, soy tu hijo, tengo identidad. Soy amado, por ti soy amado. He sido perdonado. Yo sé quién soy, soy tu hijo, tengo identidad. Soy amado, por ti soy amado. He sido restaurado. Cuando estuve en el desierto, tu palabra me guió. Con un soplo de aliento, tu espíritu vivió. En la noche más oscura, tu luz me iluminó. Vi resplandecer tu rostro y todo en mi vida cambió. Tanto amor recibí de ti, Señor. Yo sé quién soy, soy tu hijo, tengo identidad. Soy amado, por ti soy amado. He sido perdonado. Yo sé quién soy, soy tu hijo, tengo identidad. Soy amado, por ti soy amado. He sido restaurado. Tanto amor. He sido perdonado. Tanto amor. He sido restaurado. Yo sé quién soy, soy tu hijo, tengo identidad. Soy amado, por ti soy amado. He sido perdonado. Yo sé quién soy, soy tu hijo, tengo identidad. Soy amado, por ti soy amado. He sido perdonado. Me has perdonado, mi Dios. Por eso te adoramos y te exaltamos. Gracias, Padre, por este tiempo maravilloso y por abrazarnos y decirnos lo mucho que nos amas. En el nombre de Jesús te quedamos agradecidos, Señor. Amén. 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 Muchísimas gracias por esas hermosas alabanzas que nos acercaron a nuestro amado Señor. Y una parte me impactaba: tenemos una identidad, dice, soy amado, soy perdonado. Somos amados de Dios, somos perdonados. Amén. Bien, seguidamente también voy a invitar al Ministerio de Alabanza de la Iglesia Ministerio Misionero Mundial Betel. Ellos también, los integrantes, pasen por favor. Ellos también nos van a deleitar con dos especiales. Adelante, por favor. Vamos a recibirlos con aplausos. Está muy silencio el ambiente. Bien, gracias. Dios los bendiga, hermanos. Dios los bendiga más, hermanos. Gloria a Dios, aleluya. En esta tarde les saludo en la paz del Señor a nuestro querido pastor misionero de Corea del Sur, Andrés Lee, amén. Y a cada uno de los pastores, amén. Gloria a Dios, aleluya, que están en este lugar, líderes de diferentes congregaciones. El Señor les bendiga muchísimo, amén. Vamos a seguir adorando, amén, con alabanzas hermosas, amén, que nos acercan a la presencia del Señor. Porque qué hermoso es estar en la presencia del Señor, ¿verdad que sí, hermanos? Es hermoso, ¿verdad? Es algo inexplicable estar, sentir la presencia del Señor. Gloria a Dios, como decía la primera alabanza, amén. ¿A quién iremos? Gloria a Dios, aleluya. Si solo el Señor tiene palabras de vida eterna para nosotros. Él es el que conoce su vida, Él es el que conoce su corazón, la circunstancia que usted está pasando. Gloria a Dios, Él lo sabe todo. Amén. Y esta alabanza que dice así: "Gloria sea al nombre del Señor. Tus ojos revelan que yo". Amén. Gloria a Dios, aleluya. dentro de mí. Llevas mi vida a una sola verdad, que cuando me miras, nada puedo ocultar. Y sé que es tu fidelidad que lleva mi vida más allá de lo que puede imaginar. Sí, Señor. Sé que no puedo negar que tu mirada puesta en mí me llenas de tu paz. Digámoslo nuevamente al Señor. Tus ojos revelan que yo nada puedo esconder, que no soy nada sin ti, oh fiel Señor. Todo lo sabes de mí, Señor. Todo lo sabes de mí. Cuando miras el corazón, todo lo puedes ver muy dentro de mí. Llevas mi vida, Señor, llevas mi vida a una sola verdad. Y cuando me miras, nada puedo ocultar. Y sé que es tu fidelidad que lleva mi vida más allá de lo que puede imaginar. Oh, oh, sé que no puedo negar que tu mirada puesta en mí me llena de tu paz. Y sé que es tu fidelidad que lleva mi vida más allá de lo que pueda imaginar. Y sé que no puedo negar que tu mirada puesta en mí me llenas de tu paz. Así es, Señor. Cuando nos acercamos a ti, Señor, a tu presencia, tú nos llenas de paz, Dios mío. Tú calmas las aguas, Señor, Padre Celestial, cuando estamos en tu presencia. Y cuando estamos en tu presencia podemos decirte, Señor, cuánto te amamos, Señor, cuánto te adoramos, Dios mío. Oh, alabado sea tu nombre. Gracias te damos, Señor. Glorioso Dios. Aleluya. Cristo, yo te amo. Cristo, yo te amo. Sí, Señor. No hay nadie como tú. No. Jesús. Aleluya. Cristo, yo te amo. Cristo, yo te amo. No hay sé dónde estuviera. Y a ti no te tuviera. Si no hubiera conocido al Dios que me ama. Sí, Señor. Y no sé dónde estuviera y yo a ti no te tuviera. Si no hubiera conocido al Dios que me ama. Así es, Señor. Si yo no te tuviera a ti, Señor, ¿qué sería de nosotros, Señor? ¿Qué sería de mi vida? Tú eres la razón de nuestro existir, Señor. Tú eres la razón de nuestra vida, Padre. Tú eres el motivo, Señor, Padre Celestial, de que sigamos, Señor, anunciando el amor que tú tuviste un día, Señor. Que la salvación nos llegó por gracia, Señor. Oh, cuánto te amamos, Señor. Cuánto te adoramos, Dios mío. Cuánto te adoramos a ti, Señor. Porque no tenemos otro Dios como tú, Señor, que perdona todo pecado, Señor, que restaura las vidas, que levanta a aquel caído, que da ánimo a aquel desfallecido. Ese es el Dios que servimos nosotros. Ese es el Dios que dio la vida por cada uno de nosotros. Oh, bendito eres, Señor. ¿Qué sería de nosotros sin ti, Señor? ¿Qué sería de nosotros sin ti, Dios? Aleluya. ¿Qué sería de mí si no me hubieras perdonado? ¿Dónde estaría hoy si no me hubieras alcanzado? Tendría un vacío en mi corazón, vagaría sin rumbo y sin dirección. Si no fuera por tu gracia y por tu amor, sí, Señor. Si no fuera por tu gracia y por tu amor, sería como un pájaro herido que se muere en el cielo. Aleluya. Sería como el ciervo que brama por agua en el desierto. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. ¿Qué sería de mí si no me hubieras perdonado? ¿Dónde estaría hoy si no me hubieras perdonado? Tendría un vacío en mi corazón, vagaría sin rumbo y sin dirección. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Sería Como un pájaro herido que se muere en el cielo. Santo Dios, sería como un ciervo que brama por agua en el desierto. Si no fuera por ti, Señor, si no fuera por tu gracia y por tu amor, si no fuera por tu gracia y por tu amor, si no fuera por tu gracia y por tu amor, si no fuera por tu gracia y por tu amor. Gracias, Señor. Dele un aplauso al Señor, amén. Gloria a Dios, aleluya. Es por la gracia que podemos estar aquí. Es por la gracia de Dios que aún podemos respirar, hermanos. Amén. Gloria a Dios. A Dios sea la honra y la gloria, amados hermanos. Amén. Gracias damos al Señor. Amén. Y seguimos con el programa en esta tarde. Amén. Gloria sea al nombre del Señor. Amén. Gracias. Muchísimas gracias y bendiciones al grupo Ministerio de Adoración, que esta tarde también nos deleitaron. Qué bendición. Y mañana también nuevamente ellos quedan invitados. Estaremos aquí siguiendo, seguiremos escuchando a ellos. Bien, continuando con el programa, ya ahora sí, la parte más importante también ahora para poder escuchar la palabra de Dios por medio de pastor misionero de Corea del Sur aquí en Bolivia y también presidente de CLF en Bolivia. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim. Adelante. Aski jayp'ukipan, jilatanaka, kullakanaka, ukhamaraki jupanak pastoranaka, ukhamaraki nayax purint'wa aka Sucre uksaru, aka nayaxa La Paz markatu, Blacar jutkuwa, ¿no? Ukhamaraki sapüru nayaxa jutaraktu, ukhamaraki wali jiwakirakirakisa, ukhama nay uñjtxa aka Sucre uksaruxa, ¿no ve? Nayax ukhamarak sakswa, Sucresta wali chukisakiñanakas jupanaka wali jiwakinakarakisa, sapxarakiwa, ¿no? Ukhamaraki wali jiwaki jupanakaxa. Ukhamarakiw Diosaw jupaw churitaw akax, ¿no? Aka ukhatixa, aka q'uchunakax wali jiwakirakinakawa, ¿no? Diosatakixa. Ukhamaraki aka pä uruxwa nanakaxa ukhamarakiwa jumanakampi parlaxa. Jani tiempo utjit, ¿no? Ukhamaraki naya mä diapositiva nayaxa jumanaka uñjaptati. Ukhamarakiw sataxa aka ley, uka Diosan arunakapa jumanakaxa, ukhamarakiwa, ukhamarakiw, jichhüru ukhamarakiw parlañäni, ¿no? Waljanaka jupanakaw iyawsarapi, iyawsapxarakiwa Diosaruxa, ¿no? Jumanaka Dios iyawsaptati Diosaruxti, jisa, naya ukhamaraki iyawstwa sapxarakiwa, ¿no? Ukhamarakiwa waljaxa, kunas wali importantexa, jumanaka, ukat jach'anaka, ukhamatawa, ¿no? Jiwakiptawa. Kunaras ukhamaraki wali importantes akasti, jumanakaw siervopxtawa. Diosan siervoptawa jumanakaxa, ¿no? Jumanak katuqaptaxa, ukatix uka Diosan sabiduriapampi kuns lurapxta, taqpacha jumanakaruxa kamxapxaraktaxa. Ukhamaraki uka, nayax llakistwa, walja jan walinak purinxa, ukatix Diosasti, uka siervo Diosan pastorapasti kunjamas, taqpacha kamxarakixa, ¿no? Ukhamati, ukhamati jilat kullakanaka, pastoranakxa. Ukhamaraki jaqinakaruxa nayaxa jist'araktwa, jumanaka ist'aptaraki Diosaru. Khitimpis jaka, nayax, ukhamaraki pastoranaka jakapxarakixa, ¿no? Uka problemanaka, kunjamas nayaxa kamxarakisti, jakawijasti sarapxa. Pastoranaka ukhamarakiwa, parlt'asipxarakiwa, ukatxa alcohólico jupa, drogadicto, ukhamarakiw, como wal, jan walinak purinixa sasa. Jupanakax wal munapxi kamxañxa. Kawkhatay Diosana siervonakapasti, khiti jupawa, Dios, uka arunaka Diosan utjaraki. Kamxapatxa, kamxapacha. Kamxapxaw jupanakaxa, ¿no? Kamxaspawa. Kawkhat, ukhamaraki jumanaka wali importantapxtawa jumanakaxa. Kunjamas nayja uka kamxaspaxa, uka wali kusisiñapxa. Kawkhatix aka uraqisti Diosaw luri, ¿no? Jupaw lurixa. Wali ch'ama ukhamarakiwa. Ukataxa wali qallintxaraki, ukatxa uka umasti, ukat mä khati alayiru, ¿no? Ukatxa mä khati, mä khati, ukat kuns lurixa, kun lurasixa, ukatxa mä, uka nupjama lurasixa, ¿no? Kunjamas, ukat awasir purini, ¿no? Awasir puri, ukatxa kuns lurixa, ukatxa juquntaraki walja, ¿no? Uka umasti, ukharukit purinixa, janiwa, kawkhatik walixa calentxaraki, ¿no? Juma, ukat pastoranakas ukatxa q'añ, jumanakasta sarnaqaptati, janiw, ¿no? Ukatxa arsusiñaw, kawkhatix jan sana jutiraki uka awasiruxata, ukatxa ukhamarakiw llakisanisxa, ¿no? Kawkhatixa Diosasti kunsar, ukatxa mä muruqjam ukhamaru lurixa, ¿no? Diosaxa. Chachasti ukhamaraki, ya, warmiparuwa, ¿no? Ukatxa warmipasti, ukatxa katuqaraki, uka kun munasituwa, sasa, ukatxa uka warmisti kunjamas sintis jupaxa, pastoranakasa, kunjamas sintisipxa, ukatxa chachapan munasi warmiparusti kunjamas sintisiptaxa, wali jiwaki, ukat wali k'uchik, ukhamaraki wali ch'amampi, ukham lurasipti, ukatxa sarnaqaptaxa, ¿no? Jumanakaxa. Kawkhatixa uka katuqaraki uka chachapansa uka munasiña, ukat jupax wali kusisita ukhamaskixa, ukhamawa, uka chuymapanxa, ukatxa mantaraki warmiparuxa uka kusisiña, ¿no? Chuymapanxa. Ukatxa uka chachapasti munasi walja warmiparuxa, ukhamarakiw warmipasti, ukhamarakiw churarakiw uka munasiña, ¿no? Kawkhatix munasi chachaparux kunjamas transmite jumu. Ukatxa, ukhamarakiw chachapasti, ukhamara, wali kusisti chachapax, ¿no? Ukhamaw, warmipasti janiw katuqaraki munasiña, kunjamas iska. Jupax janiw munituti sas, ukhamaw sarnaqi jupaxa, ¿no? Kutay kunatix jupasti casarisi, kunayatakisti sasa, ukat manq'asi, wali llakisiwa jupaxa, ¿no? Jupaxa ukhamarakiwa, wal jupaxa lurañapaxa, ¿no? Jumanakaxa manq'aptati almuerzo, qawqha platos jumanakaxa manq'aptaxa, mayaki? Jumanakaxa manq'apta, paya manq'asiñapa maxa jumanakaxa. Payawa. Awa, manq'a wali suma, ukhamawa manq'añama. Pues, ukhama, akanaka jila kullatanaka, ukhamarakiw wali suma. Ukatxa wali ratukinayanakaa manq'aptaxa. Uka manq'apta, manq'apta. Kun mistuxa, ukatxa, uka phatanku mistuxa, ¿no? Ukhamawa, ¿no? Qhipansa kuns mistuxa, qhipanxa, ukhamarakiw uka chachanakasa, jilatanakasa manq'a, manq'a, ukatxa, uka Uka usutawa, kimsami sarakisa, sasa, ukhamaw, ukaw leersipxaraki, ukata kuns mistuxa qhipanxa. Kuns pasixa. Ukatxa mayaki, ukatxa p'un sasa, ukhamaw explica, ukatxa usuntayas, usuntxa, ¿no? Manq'a, manq'a, ukatxa kunxa qhiparu, qhiparu sar. Ukhamarakiwa, ukhamarakiw muyti, muyti, ¿no? Aka maraxa, markaxa. Ukatxa mayarakiw awasiru puruni, ukatxa qhiparu, aka, ukatxa qhiparixa, aka awasiruxa, wali, ukhar walina, ukhamawarakiwa, uka jaqimpi, ukhama, ukatxa wali kusisiña, ukatxa uka pasxaraki uka chuymaxa, ¿no? Jumanakay intentapxtatix nicha. Ukhamarakiwa aka Diosarux iyawsañaxa, ukhamaw, ukhamarakiwa, ¿no? Kawkhatix wali jani puyrxti, anay parlxarat ukatxa arunakxa Diosan parlapxta, jumanakaxa wali qaritapx, ukham sintisipxtaxa, ¿no? Kuns pasaspaxa. Ukatxa nay, ukatxa llakisipxta jumanakaxa. Kawkhatix aka Diosan arunakapa kunxasa. Ukat muytañapaw Diosan arunakapaxa, muytaña, ukawa, aka ura, jichhürusta nanakax ukhamarakiw nayaxa parlañ muntxa, walikiskitxa nicha. Ukhamarakiw, ukara, kanxa liyt'asiñani, uka liyt'asiñ, kawkhatix liyt'asiñani, liyt'asiñani, Hechos, ¿no? Ukhamarakiw capítulo 15 liyt'asiñani, ¿no? Hechos 15, ¿no? Khitinakax jan ratuk jikiptaxa, ukatxa nayaw liyt'ayaw, ¿no? 15, versículo 1-t liyt'ayin, ¿no? Akanxa parlarakiwa kawkhatix Jerusalenpi iglesiampi tantakuw, ¿no? Chaypacha Kunsa sañ munixa kunxa akanxa, ¿no? Judeanakansti uksarunsti. Jilatanakaru, jupanakaru ukhamarakiw, jupanakaxa gentilanakiw, janiw, jupanakax gentilanakapxarakiwa, ¿no? Janiw jupanakax uñt'apkit Diosaruxa, ¿no? Kawkhatix ist'araki Diosan arunakapxa, jupanakax intentapxarakiwa, ¿no? Kawkhatix katuqapxarakiwa Diosaru iyawsapxarakixa jupanakaxa, ¿no? Kawkhatix ukhamarakiwa, Diosaw jupaxa, ratukiw jupaxa intentapxarakixa. Ukhamarakiwa akanxa liyt'astanxa, ¿no? Judea uksatuw jutapxarakïna jupanakaxa, ¿no? Judeat jutapxarakïnxa jupanakaxa, ¿no? Kawkhatix jupanakaxa, uka ist'arapxi, ukatxa, kawkhatix juta, akanxa liyt'asipxañäni, ¿no? Kuns yatiqapxañänxa jupanakaxa, uka arunakansti qhipqhit, yaqhit jaqinakaru jutean amtaraki sapxarakïna. Akanxa Diosatxa uka qhispiyasiñatax, Diosan qhispiyasiñapan ukat parlaskixa akanxa. Kawkhatix katuqapxaraki uka qhispiyasiñañataki, kuns jupanakax yatiyapxanakaxa, akanxa liyt'asiptanxa, ¿no? Kunapachaxa ukhansti sarakixa, ¿no? Uka jupanakaxa yatiñapxnanawa jupanakasti, ¿no? Uka mandamientonaka, uka monte Sinaí ukanxa, ¿no? Ukatxa kuns utjarakix ukanxa. Ukatxa leyimparakiw utjaraki, ukat Moisesasti leyin jupawa yatiñapaxa, ¿no? Kunasa, uka qhispiyasiña, ¿no? Jupaw qhispiyasax. Kuna, pastoranakasti, jumanakasti. Kawkhatix jumanakaxa salvación, uka qhispiyasiñatakixa, kuns, jumanakaxa, wakisi, jumanakaxa yatiptati. Kawkhatix Diosan iyawsap, salvación Diosaw churitamxa sarakitaxa. Jumanakax para sara kuns intentaptaxa. Kunjamas Kunjamasixa, jumaxa lurañamawa, sarakiw. Kawkhatix como, kawkhatix Moisesapxam ukham luram saraki, ukatxa kawkhatix uka leyimnakax cumplxata, ¿entiendeptatix nich? Khitis entiendeptaxa. Nayaxa mandamientonakaxa nayaxa cumplxä sarapktaxa, khitisa, khitis ukham luraptaxa. Khiti, ukat uñch'uka, ani nayaxa ampar abrasjisa. Janiw uka escuelakiti kun. Nayasti, kawkhati kunjamas intentaptaxa, ukat nayaxa uñt'utwa akanakaxa, ukatxa, ukhamax ampar, kawkhatixa, kawkhati iyawsañatakixa, janiw jumaxa uka mandamiento cumpleañaxa, kawkhatix naya iyawsa, Diosaki iyawsitu sasa. Taqpacha, ¿no? Ukatxa payaw jupanakaxa, kawkhatixa jichhürunakansti, kaw iglesianakax sarapxa, ukatxa pastoranakax sapxarakiw, jupanakax kunas yatiyapxaraki, ukaraki Hechos 15 ukhamarakiw liyt'apxaraki, jumanakaxa qhispiyasipxawa sasaraki, lurapxam sarakiwxa, ¿no? Kawkhatix kuns jumax ukham lurañamaxa, leyanakax cumplañamawa sarakinawa. Ukhamaw yatichipxarakixa. Janiw, naka, janiw jumanakax uka leyanakax, nanakasti janipurktanti ukanakax parlaña. Kawkhat Diosaru, Diosaki iyawsitu, ¿no? Kawkhatix Diosaki qhispiyaskitu saraktaxa, ¿no? Kawkhatix uka Hechos que kawkhatix 15 ukaxan liyt'astanxa, ¿no? Kawkhatixa jichhürunakasti ukhamaraki wal tuqisiptanxa, ukatxa nujasiptanxa, kawkhatix mayampirakiw unxa, ukham, uka urunakasti qhispit jaqinakaru uka Judean Antioquiar saparakitxana, ukat jilatanakarx yatichapxatayna qhispiyasiñatax, janiki Moisesan naya leyirankampi kun circuncisión lurawin tuqimpi sarakiwa. Kawkhatixa jaqinakasti jan utjan ukantxa, jupanaka ukatxa juchutapxarniwa sarakixa, ¿no? Judionakansti ukatxa israelitanak kunsa, ukatxa jupanakaxa, uka pasxaraki uka tiemponsti uka Abraham sanxa, ¿no? Ukhanwa jupanakaxa lurapxanxa. Ukhamaraki payan sarakixa Pablompi, Bernabempi, ukhatsti uka jaqinakampi walx chawwanxanxa, ukatwa Pablox Bernabé ukamparakix mä qhamqha jilatanakaru ajllipxana sarakiwa. Jerusalenakaxa sarapxarakipatki uka tuqinxa apostolankampi jilir jilatanakampi uka markan jach'añchaniptanti sarakiwa, ¿no? Kawkhatix jupanakax Judeatxa jutanakapxi, jumat qhispiyasiñata, uka jumaxa cumplxañamawa uka leyanakan sarakiwa. Kawkhatix akanakaxa nanakasti janipurkiptis, kun wali sumxa nanakaxa, ukhamarakiw, kawkhatix Diosaraki iyawsañxa, ukhamaw uka qhispiyastanwa sasarakiw. Jupanakaxa janipur, jupanakaxa parlañ purxapanta, ukhamaraki sapxa, akanxa Pablompi, Bernabempi kun sapxara, Jerusalén sarapxara. Kawkhatixa khitinakasti ukatxa sarpanxa sasaraki ukat. Ukat jist'apxam jupanakarux sarapkana. Khitirusa? Uka khiti, Jerusalén kuns utjixa. Kuns utji uka Bernabé, kunjamas sarapxixa. Kawkhatix pusi liyt'asiñäni, ¿no? Kunjamatixa Pablompi Bernabempi Jerusalén purimpxanxa ukatxa iglesian jupanaka sum katuqapxani, ukhamaraki apostolanakasa jilir jilatanakasa Pablompi Bernabempi jupanakampi taqi kuntix Diosanxa jupanakax tuqi lurkatanwa, uk yatipxanxa saraki, phisqa liyt'asiñäni, ¿no? Ukampisti Tatitur aynusir yaqhip fariseonakaxa septimasina sänwa, walikiskiw jan Diosampix uka aywarakisarakan circuncisionanxa, ukhamarak Moisesen leyipxa sasarakiwa. Kun Kunjamatis na sana sasa. Khitinakax uka sectanakanxa, jupanakax lurpan sarakixa ukhanxa, ¿no? Ukatxa Diosaru, alaxpachan Diosan, ukharu mantani, ukhama sarapxanxa. Uka Diosan bendicionampi katuqpxani jupanaka, wal ukatxa tuqasipxi, ukatxa enojasipxi, ukhamarakiw, ¿no? Pastoranaka, ukhamanakax, uka versículo, ukhamanakax intintapxtati. Waliki, ukhama, jupanakax uka enojasipxanxa, ¿no? Uka ukhata suxta liyt'asimñani, ¿no? Lur suxta. Ukhamanaka suxta akankaskiwa. Ukhamti apostolampi jiliri jilatanakampix tatach chantachipxanxa, ukatxa parlapxanxa, tisan. Ukatxa, ukat wal pamparachin Pedrom satan. Jupanakaxa pampasisipxanakinwa, jupanakaxa, ¿no? Uka templonxa, ukat, uka sacerdotenaka ukankasipxanxa, Diosan sacerdotenakapa ukankaskanxa, uka Pedrompi, jupanakampi, uka apostolonakaxa ukankaskan, ukatxa, ukhamarakiw ukhama parlarakanxa, ¿no? Ukhamarakiwa, ukatxa, ukatxa walx parlarakisipxanxa Pedrox santasitanwa, jupanakarux sana, jilatanaka, jumanakasti yatipxatanwa, kunjamachatixa Diosaxa, Diosax jumanakaxa taypi nayran ajllitu, ukatxa akatapxi jupasti ajllitasiw jan judionakax ukantxa parlapxan Tatitux tuqi, ukhamati, ukhamaxa jupanakax aynisapxani, jaqinakaxa chuymat uñtir Diosampi jan Dios judionakax ukanakapar katuqapxatxa, ukat uchantanakipxanxa katuqa, aleluya. Kawkhatix Diosan janiw jiwasanakampi, jupampi, jan usasarakiwa akanxa saskixa, ¿no? Jerusalén uksanxa jupanakax kunjama chuymapanxa kunas utjarakiwa, utjarakiwa, ukat q'añuwa juchanakaxa. Ukatix Diosaw iyawsañaw, ukhamarakiw iyawsa Diosarakiw, ukatxa q'umaxaniw chuymamax sarakixa, ¿no? 10 liyt'asiñani, ¿no? Jichhasti kunataxa pañpachasistasti, kunti Diosax lurki ukhamasti mä jan lurkana, luranwin jupanakasti uñchat munasipsti, ukhamanxa janita jiwasanakax nays, akan kunjamas, kawkhata tatanakapas, jani jupanakax, ukhamarakiw, ukham lurañ puerqanan, munqananta, uka leyinak cumplxaña, ¿no? Kawkhata jupanaka lurpan sarakiwa, ¿no? Ukhamana, ukan 11 liyt'asiñani, ¿no? Jumanaka uñtaptati 11, taqpach liyt'asipxañani, ukhamaraka aka kusas luraski, uka kunjamas tukt'ayxi, ¿no? Ukhamaraka liyt'asiñani, pastoranak jumanakampi liyt'asiñani, ¿no? Ukatpanxa jiwasanakax yatipxatanwa Tatitux Jesusax, kunapachat siñanipatxa qhispiyasistataxa jumanakarux sasasa. Kuns jum tukt'ayaxa, ukatxa, uka achachimpi, kawkhatax Diosaw iyawsañaxa, jumanakax salvación katuqtaptawa sarakiwa, ¿no? Iyawsapxam Diosarukiw sarakixa, ¿no? Jichhanarakasti uka pasxaraki walja tiemponaka kuns saraki walja. Jaqinakas walja kunujasi, ni jupanakax uka lurañapaxa, aka lurañapaxa sarapaxa, ukhamaw jupaxa iyawsani Diosaruw sarani sarakixa. Kawkhatixa apóstol kunjamas jupanakax tukt'ayxapxixa jupanakaxasti, ka apostolonakaxa, ka abuelito Pedro jamarakiwa, ¿no? Jupaxa, ¿no? Apostolonakasti ukhamanakisti, jupanakaxa, uka principalonakawa jupanakaxa, ¿no? Jupanakaxa ukhamaraki walja, uka tuqasipxarakixa, ukhamaraki, kawkhatix Diosaruki iyawsapxam sarakixa, ¿no? Kawkhatix, Liyt'asipxañäni Éxodo capítulo 19 liyt'asiñäni, ¿no? Jumanaka uñjaptati, ukhamarak liyt'awa, ¿no? Kawkhatak uka israelitanakasti jupanakaw mistsuparaki uka Egiptotakawa, ¿no? Ukhamaraki uka Canaán uksarusa, kawkhatak kasipuniw purxi ukhamarakiwa desierto ukansti, jumanakaxa, jupanakaxa ukatxa sayt'asipxiriwa, ¿no? Moisés, sas ukhamarakiwa, Moisés, sas ukhama, jupa ukatxa Diosaw ist'arakiru, Moisesaw ist'ixa, ukat sari, ¿no? Kawkhat liyt'asiñäni Éxodo 19. Phisq liyt'asiñäni, ¿no? Jichhasti jumanakatix nayan arunakax sum ist'atinixa, jan jaysasipxatataxa, ukhamarak naya jumanakampiw mä suma amtäwi lurapxänwa sarakixa, ¿no? Aka suxta liyt'asiñäni, ¿no? Jumanakasti nayarix sirvipxi sacerdotenakamptanxa, ukhamarak nayaruwa kutaypu suma markanakar taqi ukhanakax israelitanakamp saraki yatiyam sasa sara. Jumanaka imt'am aka leyenakaxa sarakixa, ¿no? Kawkhata nayan arunakaxa imt'am sarakixa, ¿no? Imt'am uka nayan arunakaxa sarakixa, ¿no? Ukat jumanakasti ukhama wali reino sacerdote ukat uka juma pueblo qhispiyatata jumaxa sarakixa, ¿no? Jumanakaxa uka ist'apxarakixa, uka jupanakaxa parlaraki, pero ukatxa israelitanakar jupanakaxa parlt'asipxi. Aka, ukasti, ukat Jesusasti jupasinxa israelitan markakir jilïrinaka jawsasinxa, ukhamarawa yatiyanxa. Kuntix Tatitux sas, kuns jupaxa parlixa, kawkhatik uka siyani ukham, uka ist'anxa, ukatxa, uka pueblo de Israel jupanaka, uka liyt'asiñäni ukham, ¿no? Liyt'asiskañäni, ¿no? Kun saraki ukata, jupanakasti kun parlapxanxa, jumanaka, ukat taqi israelitanakasti mä arukiw sapxanxa. Lurasiñawa, kunatix Tatitu sipski sasa, ukhamsa, lurañäni sapxaraki jupanaka, ukham lurañäni, kawkhata imt'añäni kunjama jupax saraxa sasa, kun jumanaka jupax lurañapunxa, ukat santonak ukhamarakiw Diosan qhispiña, ukhamarakiw bendición Diosanxa katuqañ munapxarakkanxa jupan. Ukham lurañäni, kun saraki Diosaxa uk lurañäni sapxari, ukham nanakax cumplxapxä sarapki, ukhamarakiw jupanakax sapxanxa. Akhanaxa uñt'añänixa, uka dibujo uñjaptati. Kawkhatix uka Moisesan ukankaska, ukanxaxa, uka mandamientonaka katuqxaraki ukatxa, kunas ukaxa, uñch'ukipxama, kunas ukaxa, uka tabernáculo ukatxa, ukata pastoranakasti, kawkhatix jupanakaxa, ukat katuq, pä tabla jupanaka, jupax katuqi, ¿no? Janiw uka tabla kunasasa, kawkhatix uka diseño ukaw katuqiraki, ¿no? Kawkhatix Éxodos capítulo 25 liyt'asiñäni, ¿no? Ukhamaraki Ukatxa jupanakasti, pä tabla jupanakax katuqapxanaxa, jupa kuns uñch'ukipxanaxa, uka diseño jupanakax uñjapxanaxa, ¿no? Kun jupa Diosasti ukhamaraki uñch'uki ukatxa tabernáculo ukansti, ukan reconcilio kunas uka, ukatxa walja tuqasipxänxa jupanakasti, kawkhata naya salvoxaw sarakipxänxa jupanakaxa, ¿no? Ukax janiw ukhamarakiw sapxiti sasa, ukatxa, Ukatxa salvoxaspawa sarakiwa, ukatxa ukhamarakiw sapxani jupanaka, uka p'usti ukhamarakiwa, jumanakasti ist'apxaraktawa, nanakasti, kawkhatiw kutt'atan ukatxa jayqanakasti, ukatxa ukansti, uka kuns luranstanxa, kunjamas uka mandamiento Diosasti churitu sasa, jumanaka ukhamaw lurapxasma sasa, jumanaka katuqaptati. Ukaw katuqapxatawa uka bendición Diosaw. Kawkhatix jumaxa iyawsi ukat salvación, ukat qhispiyasiñatataxa, uka kunsaski, akan kunsaskixa. Kawkhatix uka conciliom como katuqataxa sarakixa. Uka gracias sasa ukhamawa, ¿no? Uka diseñosti uka tabernáculonsti, kuns jupaxa ukham much'ukaya. Ukatix uka israelitanakasti ukhamaskixa, ukatxa jupanakasti, jupanakax ukhamaw, uka jan walinak luranixa jupaxa, kawkhatix saskapi, saskiki, jupanakax ukhamaw niwa sarakixa. Kunsas, kuns pasxanixa sasa. Kawkhatix jupasti, uka jiwxaniwa sara. Ukat sarakixa Diosasti, wal llakisinixa. Kawkhatix uka israelita, ukat kutt'anixaniw jupanakax ukhamaw, kawkhatix Moisesasti uka pä tabla jupax katuqixa, ¿no? Ukhamarakiw, uka walja jiwaxapxarakiwa, ¿no? Ukatxa pä tabla. Ukatxa sarak, sarak kuns luraskanxa israelitanakasa. Ukat jupanakax yaqha diosaruw walja adorapxarakïnxa, ¿no? Ukat jupanakax janiw, ukatxa kawkhas jiwanxapxarakïnxa. Kawkhatix 50 jupanakax, 50 jupanakax jiwxapxarakïnwa, ¿no? Kawkhatix akanxa tabernáculo ukanakansi Moisesasti, kawkhatix saraqanxa, jupanakax lurapxarakïnxa. Kuns utjixa ukatxa, ukan manqhan kuns sarak utjxarakixa. Kunas ukaxa, personanakxa. Uka punkut uka maysaru ukhamarakiw sarapxanixa ukatxa, mä ofrenda jupanakax apanipxarakïnxa ukatxa, jiwxayapxarakïn ukatxa, ukatxa jiwxayarakiw ukatxa, kuns ukhamarakiw, wali q'um lurakirakiw ukatxa, ukapi kunayaxa uka jan walinak nayax lurtha ukatxa, juparakiw ukatxa apasxarakiw. Ukatxa ukat mantaraktanxa manqha, manqha, ¿no? Ukhamaraki utjarakixa ukanxa, ¿no? Kunsaraki? Uka santo sarakit satawa, ¿no? Ukaxa. Uka kunsatasa. Ukatxa velonak pasxarakiwa, ukatxa kunsatasa, santorakiw sataxa, ¿no? Ukat santísimo satawa, ¿no? Uka mä veljamarakiw ukatxa lurañtaxa, ¿no? Ukatxa kawkhatix manqha, manqha mantxarakixa. Kuns ukatxa utjaraki. Uka arca de pactona ukaw utjarakiwa, utjarakixa, ¿no? Uka arca de pacto ukansti. Uka leyen, kawkhatix Moisés katuqar Diosataki ukaw ukankaski, ¿no? Ukat mayjap, uka fotonaka, uka tabernáculo ukhamarakiw utjarakixa, ¿no? Uka israelitanakasti ukhamarakiwa, ukansa utjarakïnxa, yaqhaw ukhamarakiw utjani. Uka ya, uka utjarakiw, uka fotonakaxa, ¿no? Uka diseñonakaxa, ¿no? Uka, ukan utjarakïnxa, uñjañanakaxa. Kawkhatixa uka Uka jayp'unsi ukhamarakiwa, parlasktanxa Diosan arukapanxa. Ukatxa walja jaqinakansi ukhamarakiw jupanakaxa pantjasipxarakiwa, ¿no? Nayax akanakax nayax lurasar, ukatxa Diosan iyawsañapa nayax katuqasar, ukatxa jupanakax sarapxan. Kawkhatix nanakasti uka chuymampansi, Janiw utjarakiti, ¿no? Ukanakaxa. Ukatxa yaqharakiw utjaraki, o sea, uka jaqinakasti, jumanakax wal tuqi sapxarakixa, ¿no? Ukhamaraki akanxa, Primera de Samuel ukansti. Ukawatixa ukan israelitanakas utjarakïnwa, ¿no? Ukawatixa akansi nuqtum, tuqasipxarakiwa, ukatxa filisteonakasti ganjaqapxarakiw jupanakasti, ¿no? Uka israelita kuns lurapxaraki. Ukawati arca de pactonaka utjarakïnxa, ¿no? Aku jupanakasti uchantapxarakïnwa ukatxa uka lugaranxa, ¿no? Uka filisteon utjarakïnxa, uka filisteon ukatxa wal jiwxarapxarakïnxa. Ukatxa kut'añäni, uka israelitan uksaru kut'añäni sarakipxarakïnxa, ukatxa uka arcasti sasa, uka arca de pacto Diosanxa, ¿no? Uka satawa, Bet-semes satawa ukaxa, ¿no? Uka historiasti saraka, primero 6:19 list'asipxañäni, ¿no? Ukatxa, ukampisti Tatitux Bet-semes sat chiqan ukansin mä qanwa jaqinakaru jiwayasipxänxa. Tatituw arcapanxa uñapt'atanxa layku 70 jaqinakaw jiwayxapxarakïnxa sarakixa. Ukatsti jaqinakasti saraki. Ukawati uka pacto utjarakïnxa, kut'araki ukatxa. Ukawatixa uka jutapxaraki uka pacto, ukat jupanaka kusisipxaraki, jupanakaxa jiwxapxarakïnwa, ukatxa wali kusisitanwa jupanakasti, uka kunjamas Diosasti uka trabajaraki, iyawsar, uka lurarakixa Diosasti, ¿no? Ukat kutxaraki, ukatxa kutxarakiwa, ukat, kawkhatix jupaxa kutxaxa, Bet-semes sataw ukatsti, ¿no? Jumanakasti, uka wali kusisitanwa, ukatxa, uka arca, uka tuqaraki wali kusisitanwa, kuns lurapxarakixa jupanakasti. Uka list'astanxa, ¿no? Ukhamaraki list'añäni, ¿no? Jupanaka, como, ukampi Tatitux Bet-semes sataxa, ukatxa Tatitux arcapa uñtañanap layku 70 jaqinakaw jiwayasa, ukatsti jaqinakax walpun jachapxänxa, walpun jachapxänxa, ¿no? Ukhampis jacha jiwarapxarakïnxa, ¿no? Ukatxa Tatitusti taypin apañ sarakixa, ¿no? Uka propiciatow satarakiwa, ¿no? Uka arcasti. Ukatxa tapxarakirakiwa, ¿no? Janiw Diosaxa, janiw munkananti uka uñjapxam sasa, janiw jupaxa munkananti, ukatxa tapxarakixa, ¿no? Kawkhatix jupanaka int'apxi ukatxa, kawkhalitix ukanakax confialapxani ukatxa, waliw katuqapxaniwa sarapxtanxa. Jumanakax pastoraptawa, jumanakax Diosan siervonakaptawa, jumanakasi. Jumanaka, akanaka taqpach mandamientota jumanakaxa, puedipxtati lurañxa, jumanaxa. Jani khitis, ¿no? Jani khitis lurapxtanti. Ira jani khitis irnaqapxtanti akanakaxa, ¿no? Kawkhatixa uka katuqapxarakiwa, Monte Sinaí uk jupax katuqarakixa, kawkhatix Diosasti, kawkhatix jutanxa ukan, kawkhansa, jani uka wali exactokaraki kawkhatix jutaxa Diosasti ukhamarakiwa, kawkhatix 1500 maranakxa jupanakax ukatxa jutanxa ukatxa, kawkhatix uka 3500 maranakxa jupaxa ukatxa khitis uka wali sumxa lurixa. Khitis lurixa, jani khitis lurkiti. Kawkhatix khitis jan walin sum lurkixa ukanakat ukatxa maldición katuqaxa jupaxa, ¿no? Ukatxa, kawkhatix ukhum aka pactanaka uka imt'am sarakixa, ¿no? Jupanakasti santopxarakiniw sarakiptanxa, ¿no? Ukhamaraki, jani khitis jupanakasti ukhamarakiw parlañ purxapxiti, uka lurañxa. Kawkhatix uka diseño uka tabernáculos ukasti lurixa. Uka manqhanxa, manqhanxa, ¿no? Utjar kuns lurixa, kuns lurixa, kuns lurixa. Akanxa. Akans kun lurixa. Ukansti. Uka propiciatorio satawa, ¿no? Manqhanti kuns lurantarawatxa, ukat jist'antatawa, ¿no? Jani khitis uñtaxañapatakis, ¿no? Dios ukhamaraki uchantatarak ukatxa, ukatxa, filisteonakasti ukatsti, uka Diosaw trabajarakiw ukansti, ¿no? Ukatsti, jupanakaxa, Bet-semes sata, ukansti, kuns, jupanakax lurapxanakinxa. Jupanakax wali, wali k'achampi jupanakax mantapxarakinuxa, ¿no? Ukat k'achampiraki walkan, wali sum, ukat manta kuns lura ukatxarakinxa. Mandamientonaka utjarakinxa. Dios jupaxa janiw jupanakax uñtañ munkanxa. Jupanakasti uñjapxarakinxa. Akanakax walikiski mayanakasti, janiw jupanakax wali sum lurapkit jupanakax, ukhamaraki janiw walinak lurapkit. Dios kuns luraspaxa, jumanakax jan, y jan walinak lurataxa kuns luraspaxa. Jumanakaru jiwayapxatanwa Diosaxa. Ukhamawa Diosax ukhamara luraski akanxa, ¿no? Uñjaptati, aka arco ukanxa, Bet-semes ukan jutanxa. Kawkhas jilaw jiwayapxara, 70 jaqinakaw jiwayapxarakinxa, jiwxapxarakinxa, ¿no? Khitinaka ukanxa. Uka Éxodo 25 liyt'asipxañäni, ¿no? Ukampist aka arkampanxa panxaruw juchanchanaka pampachasiñataki ofrenda luqt'asina uka, ukaparakix kunja amtäwinakxa luntix ukhamasti ucha ukansti qutaqatsarakixa. Kawkhatix israelitanpinxa jupanakax parlanxa, kawkhansa jikisipxanxa. Akansa misuskixa, ¿no? Ukhamarakiw. Kawkhankisa. Kawkhatix propiciatorio ukham satixa, ¿no? Kunats jupaxa ukatya propiciatorio sarataxa. Aja, Diosas jupaxa kunja jikisiñ munixa ukatxa, uka propiciatorio sasarka. Kawkhatix liyt'asipxañäni, 29:42 liyt'asiñäni. Ukampis ofrendanakax nayaruwa janchachasinxa, nayanakataxa awkin wawanakampax, wawanakapanxatixa jiwan, nayan nayranakataxa ukatsti luqatt'atitump sañwa, uka, ukhamara, uka Éxodo liyt'asipxañäni, ¿no? Phisqa liyt'asiñäni, ¿no? 36 phisqa. Uka altarxa, ukatxa, ¿no? Sumxa maytanwa. Arca imt'at, uka velo nayraxaru, uka chiqanwa nayarax jumampiw jikisixa sarakixa, ¿no? Uka kun sarakixa, uka propiciatorio ukanxa mantawi ukat uka chiqanwa, ukhanxa jikisiñ munapxarakirakiro, ¿no? Kunjata uñt'añatanxa ukatxa, uka pacto kun sutirxarakixa, ukanxa ukankaskarakiwa, ¿no? Uka querubinesanaka ukansti, ukankaskixa, kun sañ munixa ukasti, uka propiciatorio, ukham satawa, ¿no? Ukaxa, uka tapapan, uka propiciatorio, ¿no? Ukatxa kun sañ munixa, uka yaqha trono graciata ukham satawa, ¿no? Ukasti, ¿no? Ukansti, uka Diosan ukrunampas, kuns junupanakaxa lurapxaña, uka misericordiosanxa, uka kawkhatixa, uka jupanakasti ukhamasti. Jupanaka katuqapxarniwa sarakutanxa, ¿no? Uka kunsaptan, uka gracia Diosan misericordia, ukaw luraña sarakixa, ¿no? Kunjamas lurtanxa ukasti, kawkhatixa saskarakiw wali sum, wali qhan saskixa akanxa, kawkhatixa jikisiñani, uka propiciatorio, uka kawkhankisa, ni jupaxa khit uñañ munikit ukatxa, ukat phukuntarak, ukatxa qhupintañan ukasti, ukatxa palt'asiñani, ukat kawkhatix jist'arinixa, ukatxa kuns sapsunixa, uka mandamientonakaxa, ¿no? Jumas ak lurastasti, ukatxa Diosasti, jan wali ak lurtaxa, ukatxa jumaru jan waliw jumax lurañ, ukat jumanakaxa Diosaw jiwañ, jumaru jiwapxan Diosaxa sasa, ukatxa maldición katuqataxa sasarakiw, ¿no? Ukhamarakiw Diosasti, ukhama, uka uñchukatanwa. Jupax janiw katuqat munapxarakinti. Ukasti, uka jikisiñani jumampi sarakiwa, kawkhatix jupasti, jichhürunakasti, jaqinakas kuns sapxarakixa, kuns sapxarakixa. Ukat jist'ari, ukatxa phuksti, ukatxa parlapxi, jum ukham lurañamawa sasa, ukhamarakiw, akan Diosan leyinakpasti ukham lurañamawa sasa, ukatxa katuqataw Diosan iyawsañapax sasarakiw. Akan saskarakixa, uñtañaniw akanxa. Akan uñtañani, ¿no? Kawkhatix ukasti markarakiwa, ¿no? Kawkhatix uka maqhatxa, uka uñchukata ukatxa Aarón jupasti. Uka propiciatoriokarakiwa, ¿no? Uka jist'antatawa, ¿no? Kawkhatix ukansti. Ukatxa jupa uchantatariki ukatsti. Ukatxa uchantariki ukansti Diosasti, ukatxa mantxarakirwa juparuxa. Ukatsti, aka jayp'unsti, ukhamarakiw lit'astanxa, kawkhata nanakasti, ukatxa parlastanxa, jilatanakar ukhamarakiw parltanwa. Ukatxa walja jaqinakasti ukhamarakiw yaqha jaqinak jutarakiwa ukansti. Ukatxa uka mandamientonaka Moisesaru churixa, jani khitis ukanak lurañ puerqhiti. Kunatsa uka mandamientonaka Diosax churiskistu. Kunatsa? Ukatsa akanxa lit'astanxa, ukhamarakiwa uñjtanwa. Ukhamasti. Akan sasarakixa, ¿no? Kawkhatix uka monte Sinaí ukat parlarakiw Diosaxa. Ukat parli Dios, uka pueblo de Israel ukansti. Ukasti, jupax sacerdotenakirikiniwa sarakixa, ¿no? Uka pueblompacha, markanpacha saraki, ukatxa katuqapxarakiw Diosan arunakapasa, ukat kawkhatix jupanakasti jiwayañaniwa jupaxaruxa. Diosaw jiwaxani sasarakiw. Kawkhatix jupanakasti uka Moisesan atapxaraki, jupanakasti kuns sapxarakira, kuns jupanakaxa parlapxañaspa. Uka Éxodo 19, utaqpacha, uka markpacha, ukatxa parlanxa kuns jupanaka, nanaka lurapxañaniwa sarakixa, ¿no? Ukatxa jupanakax maldición katuqapxarakixa jupanakasti, ¿no? Ukat jupanakax lurañ, uka jupanakax wal ak nayar lurasar, ukatxa jupanakax taqpacha jupanakax ukhamarakiw. Ukat pueblo de Israel ukansti, ukatxa jiwaxapxaraki jupanakasti. Uka reposan ukatxa, ukasti, ukat uka mandamientonakansti, ukatxa jupanakax parlañ, uka desierton ukansti, ¿no? Kawkhatix Diosasti aka pueblo Israel kuns jupanakaxa parlañapxanakinxa. Kawkhatix qhan akan nanakasti jani purqapti ukanak lurañxa saraki. Jani nanakax wali sum lurapti saraki. Nanakaxa jumakiw suyt'apxsmax, uka Diosarakiwa, ¿no? Kawkhatix jani nanakax purqapti saraki. Ukhams jupanakax parlañapaxa. Ukhamaraki, ukhataxa, jumasti uka gracia churitasmasti ukatxa, Diosasti kun. Jupaxa janiw churaspati uka mandamiento. Ukatsi jupanakasti wali sum katuqapxata ukatxa. Uka bendición, Diosan bendición katuqapxarakinpanxa, ¿no? Jupanakasti kunxa, kun jumanakax parlapxanxa. Ukatxa tukt'ayxañäni, ukatxa liyt'añäni mä chiqampi, ¿no? Ukhamaraki uka trono, uka Diosan graciapa kawkhatixa jan uñjaña, ukhamaraki jan parlaña uka mandamiento, ukatxa jupaxa jikisiñ muni nanakampi, nanakasampi, ¿no? Jumanakampi, ukhamarakiw jikisiñ, ukatix jupaxa Diosaw ukansi. Uka gracia jupaxa parlañ munxa jupasti, ¿no? Jupanakasti janiw walinak ukatxa, jupanakasti janiw llakisiñkamti sarakixa, ¿no? Ukatxa jumanakasti uka gracia satawa, ¿no? Ukatxa ukansti. Uka propiciatorio ukansti sarakinxa. Ukansti, akankaskarakiwa. Aka Colosenses liyt'asipxañäni, ¿no? Kawkharitixa liyt'asiña, manq'apatsti ukhamparakisti, jan khitis jumanakaruxa qimq'atapxanti, kunjamatixa, kunjama chhaq phaxsi uñjta arunakansti, ukhamarakix fiestan ukarukusanwa. Kawkhati taqpachaxa nanakax parlatanxa, parlatan, kawkhatixa uka más sombra kawkhatix saskarakixa, jumanakax jan parlampti juma akanakax sisaraka, kawkhatix levitonakax ukansi, uka jan, uka supañayki uka manq'asar, kawkhatixa narijanakasti uka jumanakax kun manq'amptaxa, ukansi, akan sarakixa, taqi ukanakasti ukatxa, kunamatixa phaxsi ukansi arunakanxa, fiestan ukampi sañanunak lurapxanxa ukañ tata sarakixa, kun uka lura, uka samar uyruxa kun jupanakax lurapxanakinxa, jupanakax uka katuqapxantix kuns lurapxarakitaxa, ukatxa katuqaptaw sarakinawa, ¿no? Kawtix uka reposan ukatxa leña, uka lawanak ukatxa Diosarakiw ukhamarakiwa, jupaw churiskistu ukatxa, majaxis ukhankas irnaqat janicha, janiw ukatxa jupaw irnaqrakiwa saraki. Ukatxa Moisesar ukatxa parlaraki, janiw ukatxa walikiti saraki, ukatxa jiwayapxarakixa. Ukhamarakiw sarakinxa, taqi unakansti kunatixa lurañsani ukat, taqi ukanakasti kunatixa luraskani, ukhama ukanakatix mä ch'iwapampxarakira, uka mä ch'iwjamarakiwa, ¿no? Janiw uka ukhamakiti sarakixa. Kawkhatix uka qhanixa, uka mä, uka thanayataxa, uka kunxa ch'iw utjarakixa, ¿no? Uka taqpachanakasti, uka leyanakas, mandamientonakanasti, kawkhatixa nayrjanakasti, jumanaka uka tabernáculo lurapxariku, mä ch'amkakjamarakinuwa, ¿no? Uka jutanarakiw ukaxa sarakixa, ¿no? Ukhamarakiw saskixa akanxa. Taqpacha akanakansti jutaraskiwa, jutaskiwa. Kawkhatix uka chuymapansti uka Taqpacha uka tabernáculo ukataxa, uka mä urusti, uka samart'añ urusti, ukan sisarakixa, ¿no? Ukhamarak aka jayp'unsti ukhamarakiw parlastan, qharüru ukhamarakiw parlañäni, ukhamarakiw uka ch'iw ukhamarakiw ukatxa parlañäni, ukhamarakasti, ukhama nanakasti, akhakamaw parlañäni, ukatxa urt'asiñäni, ukatxa tukuyxañäni. Pastornaka ukhamaraki urt'añäni. Uka Diosasti aka jayp'unsti jumaruwa, jumaruw, ukhamaru, uka mä concilio ukhamarakiwa, aka ukataxa walja tuqasipxi, ukatxa nuwjasipxarakiwa, aka ukataxa, jumasti uka cumpleañomaw ukanakasti sarakixa. Kunjamasti aka lurañäni uka sapxarakixa, uka concilio uka Jerusalén, uka jani khitis ukanakax wali lurañ purxapxiti, uka ukataxa uka katuqaña, katuqapxarakinxa Moisés ukatxa jani purkapiti, uka ukatax uka gracia lurxapxixa. Ukhamaraki aka jayp'unsti, jumaruwa, ukhamarakwa yusparsmawa. Uka ukataxa nayrjanakasti. Kunjamas uka puri uka markpacha uka israelitanakasti, uka jupanakaxa parlapxarakïnwa, kunjamas sacerdotenakasti uka akanaka lurapxarakïn. Ukhamaraki jupanakasti uka bendición katuqapxarakïnxa. Uka maldición jupanakasti katuqapxarakïnxa, uka karumansi jupanakasti. Dios, Jesús, Dios, nanakasti jani purxapti anakanakaxa lurañxa, jumakiw churapxarakïta saraktaxa. Ukhamaraki uka ukatax jupanakasti kuns mayapxaraki, jupa pachpakiw walja, jumanaka, nanakax ak lurapxä, ak lurapxäna, ukatxa Diosaw churitani san, ukham sapxarakixa jupanakasti. Ukhamarakiw aka jayp'unsti, nanakaxa taqpacha nanakaxa ukhamaraki parltanxa, ukhamaraki uka mä urusti, samaruñunusti ukatxa Diosaw uka samart'aña ukanxa, ukatxa, uka ukatax mä ofrendjamarakiwa ukatxa, uka jan wali q'umjamaraki uka cruzansa jiwxapxarakta, ukhamarakiw Diosax jiwxi, ukhamarak nanakax ukhama katuqapxarakta nanakasti. Ukatxa jiwa, ukatxa uka jupasti wali q'um luraskistu Diosas tata. Ukhamarakiw Diosaru iyawsapxarakixa. Ukhamarakiw bendist'am uka ukatax uka jilatanakaru, ukhamarakiwa uka sermón, uka pastornakar jupanakarusti. Ukhamarakiwa akan, jumampi mayaki lurt'asañäni, ukasti, ukhamarakiw uka sarañäni, aka arunakxa Diosaruxa ip'añäni, ukatxa Diosaw ukhamarakiw bendist'ani. Aka Sucre markaruxa. Ukhamarakiw yuspagarsmawa jumaruxa, ukhamar yuspagar Dios tata, uka akhakama. Yuspagara pastornakaxa. Pastor Andrés Lim, muchas gracias. Y glorificamos al Señor y también así, de esta manera, Dios nos ha permitido oír su mensaje, su palabra, su corazón. Quiero pedirles dos peticiones. Uno, les quiero mostrar un documental para estudiar un poco la palabra de Dios. Y otra cosa es que nos saquemos una fotito mientras prepara este documental. Pastor, expositor, vamos a invitar aquí al centro unos dos asientos y luego ahí mismo nomás los pastores, no se muevan, ya, por bioseguridad, por todo eso. Dos asientos aquí, staff, traiga y luego al de los costados un poquito.